Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Janna Balabha Girivannada Gopi Janna Balabha Girivannada Gopi Janna Balabha Girivannada Gopi Janna Balabha Yasodanandana Vrajadana Rajana Yasodanandana Vrajadana Rajana Munatira Vanachari Yamunatira Vanachari Yamunatira Vanachari Radhamadhava Kunjabhihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Janna Balabha Girivannada Jaya Gopi Janna Balabha Girivannada Gopi Janna Balabha Gopi Janna Balabha Girivannada Yasodanandana Vrajadana Rajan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 a Munatira Vanachari Munatira Madhava Kunja Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama Hare Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama
Rama Rama Hare Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Hare Madhava Punjabi Jaya Rama Punjabi Rama Punjabi Jaya Rama Punjabi Nitai Gaur-Nanda Hari Hari Bol. Minasan, ohayou gozaimasu. We're reading today from Srimad Bhagavatam, Canto 7, Chapter 1. We have text 28 and 29 with a purport. 今日の説は第7巻第1章28、29節ですね。解説もついてますね。Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om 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 Namo Bhagavate Vasudevaya. Kitah. Kitah. Peśaskṛtā. Peśaskṛtā. Ruddhah. Ruddhah. Kitah peśaskṛtā ruddhah. Kitah peśaskṛtā ruddhah. Kudyayāṁ. Kudyayam. Tam. Anusmaran. Kudyayāṁ tam. Anusmaran. Saṁrambha-bhaya-yogena. Saṁrambha-bhaya-yogena. Vindate. tat-svarūpatām. Vindate tat-svarūpatām. evaṁ. kṛṣṇe. bhagavati. evaṁ kṛṣṇe bhagavati. māyā-manuja. īśvare. māyā-manuja īśvare. vaireṇa. puta-pāpmānas. vaireṇa puta-papmanas. Tam āpur anucintayā.
tam āpur anucintayā tam āpur anucintayā kitah peśaskṛtā ruddhah kitah peśaskṛtā kudyayāṁ tam anusmaran kudyayam tam anusmaran saṁrambha-bhaya-yogena samrambha-bhaya-yogena vindate tat-svarūpatām vindate tat-svarūpatām evaṁ kṛṣṇe bhagavati evaṁ kṛṣṇe bhagavati māyā-manuja īśvare māyā-manuja īśvare vaireṇa puta-pāpmānas vaireṇa puta-papmānas tam āpur anucintayā. tam āpur anucintayā. So since there's two verses, why don't we have one person repeat the first verse and the next person repeat the next verse. で説が2つありますので、1つずつ言ってください。どうぞ。kitah peśaskṛtā ruddhah kitah peśaskṛtā kudyayāṁ tam anusmaran kudyayam tam anusmaran saṁrambha-bhaya-yogena samrambha-bhaya-yogena vindate tat-svarūpatām vindate tat-svarūpatām evaṁ kṛṣṇe bhagavati evaṁ kṛṣṇe bhagavati māyā-manuja īśvare māyā-manuje īśvare vaireṇa pūta-pāpmānas vaireṇa puta-papmānas tam āpur anucintayā tam āpur anucintayā. kitah peśaskṛtā ruddhah kitah peśaskṛtā kudyayam tam anusmaran kudyayam tam anusmaran saṁrambha-bhaya-yogena samrambha-bhaya-yogena vindate tat-svarūpatām vindate tat-svarūpatām evaṁ kṛṣṇe bhagavati evaṁ kṛṣṇe bhagavati māyā-manuja īśvare māyā-manuje īśvare vaireṇa vaireṇa puta-papmānas tam āpur anucintayā tam āpur anucintayā. Internet Lando? kitah peśaskṛtā ruddhah. You know any time. Yeah. Okay, word for word. ハレクリシナー、聞こえますか？ Kitah, kitah the grass worm. the grassworm kīṭaḥ、芋虫。あ、これ、はい、わかりま、聞こえました。聞こえてないですね。今聞こえます。聞こえますか？あ、今聞こえるのですか？はい。はい。では、kīṭaḥ、芋虫。kitah芋虫。peśaskṛtā by a bee. ミツバチによって。ミツバチによってruddhah confined. 閉じ込められた。閉じ込められた。kudyayāṁ in a hole in a wall. 壁の中の穴の中に。壁の中の穴の中に。Tam, that bee. あのミツバチ。あのミツバチ。anusmaran taking up. 何々を考えて。何々を考えて。samrambha-bhaya-yogena. Through intense fear and enmity. 激しい恐れと敵意を通じて。激しい恐れと敵意を通じて。vindate attains. 獲得する。
of that bee. あのミツバチの Sva-ru-atam. The same form. 同じ形 Evaṁ. Thus. このように kṛṣṇe. In kṛṣṇe. クリシュナの中に bhagavati. The personality of Godhead. 人格主神 kīṭaḥ. Māyā-manuje. I'm sorry. Who appeared by his own energy in his eternal human-like form. 主の永遠の人間のような姿の中に主ご自身のエネルギーによって権限した人 主の永遠の人間のような姿の中のご自身のエネルギーによって宣言した人。īśvare. The supreme. 最高主 Psychosis. vaireṇa. My enmity. 敵意によって Taking your thing. puta-pāpmānas. Those purified of sins. 罪が浄化された人たち Tam. Him. 主に Someone. āpur. Attain. 獲得した pūta-pāpmānas. anucintayā. By thinking. 考えることによって What's the difference between kitah and paku-tokusta? Is it a more formal word? Okay. Translation and purport by His Divine Grace. You see, Prabhu. A grass worm confined in a hole of a wall by a bee always thinks of the bee in fear and enmity, and later becomes a bee simply because of such remembering. Similarly, if the conditioned souls somehow or other think of Kṛṣṇe, who is sac-cid-ānanda-vigraha, they will become free from their sin. Whether thinking of him as their worship of the Lord or as an enemy, because of constantly thinking of him, they will regain their spiritual bodies. プラブパーダによる翻訳です。ミツバチが作った穴の中に閉じ込められた芋虫はいつも恐れと敵意を抱きながらミツバチのことを考えています。そして後になってただそのような記憶があるだけでミツバチになります。同じように条件づけられた魂がどういうわけかsac-cid-ānandaを体現なさっていらっしゃるクリシュナのことを考えれば罪から解放されるようになります。礼拝すべき主としてあるいは仇としていずれに考えても主を絶えず思っていることによって精神的肉体を再獲得します。翻訳の終わりです。Report. In Bhagavad Gita 4:10, the Lord says, Vita Rava Bhaya Man maya-manuje Vipaśvita Bahava Jnana Tapasa puta-pāpmānas. Being free from attachment, fear, and anger, being fully absorbed in me and taking refuge with me, many persons in the past became purified by knowledge of me, and thus
they all attain transcendental love from them. バガバットギーター4章10節で主はおっしゃっている。執着と恐怖と怒りから離れ、私の中に浸り、私に憩いを頼って、過去よりスータのあまたの人々の知識によって正常となり、ことごとく皆への超越的愛を獲得したのだ。There are two ways of constantly thinking of Krishna as a devotee and as an enemy. クリシュナを絶えず考えるための2つの方法、すなわち献身者として、そして仇としてという2つの方法がある。A devotee, of course, by his knowledge and pasya, becomes free from fear and anger and becomes a pure devotee. もちろん、献身者は知識とタパッシャによって恐れと怒りから解放されるようになり、純粋な献身者となる。Similarly, an enemy, although thinking of Krishna inimically, thinks of him constantly and also becomes purified. 同じように、仇はクリシュナに敵意を抱いて考えているが、絶えずクリシュナのことを考えているので、仇も浄化されるようになる。This is confirmed elsewhere in bhagavati in chapter 9, verse 30, where the Lord says, Apichet Sudharachara Vachite Mahamanalibha Sadhur Eva Samantaliya Samyag Yagaskito, he said, even if one commits the most abominable actions, if he engages in devotional service, he is to be considered saintly because he is properly situated. これはバガバットギーターの別の箇所、9章30節で確証されている。たとえ極悪非道の行いがあっても、私への献身奉仕をしているならば、彼は聖なる人であると考えられる。なぜなら、彼は正しく位置しているからである。A devotee undoubtedly worships the Lord with rapt attention. 献身者が喜びの気持ちで主を礼拝していることに疑いはない。Similarly, an enemy, Dhritarashtra, always thinks of Krishna. He also becomes a purified devotee. 同じように、仇ス・ドゥル・アーチャーラハが常にクリシュナのことを考えていれば、仇も純粋化された献身者にある。The example given here concerns the grassworm that becomes bee-like because of constantly thinking of the bee that forces it to enter a hole. ここに与えられている例は、穴の中に閉じ込めたミツバチのことをいつも考えていたため、ミツバチのようになる芋虫の話である。By always thinking of the bee in fear, the grassworm starts to become a bee. 恐れを抱いていつもミツバチのことを考えることによって芋虫はミツバチになり始める。This is a practical example. これは実際の例である。Lord Krishna appears within this material world for two purposes. Vaireṇa sadhanam vinashaya chajuskritam, to protect the devotees and annihilate the demons. 主クリシュナはこの物質界に2つの目的、すなわち献身者を守るために、そして悪魔を滅ぼすために、この2つのために権限なさる。The sadhus and devotees certainly think of the Lord always, but Duskritis, the demons like Kamsa and Shusipal, also think of Krishna in terms of killing him. サドゥや献身者たちは確かにいつもクリシュナのことを考えているが、ドゥシュクリティたち、つまりカムサや
シシュパーラのような悪魔たちもクリシュナを殺そうとしていつもクリシュナのことを考えている。By thinking of Krishna, both the demons and devotees attain liberation from the clutches of material maya. クリシュナを考えることによって悪魔も献身者も物質的マーヤーの束縛からの解放を獲得する。This verse uses the word māyā-manuje. この説はマーヤーマヌジェという言葉を使っている。When Krishna, the Supreme Personality of Godhead, appears in his original spiritual potency, saṁrambha-bhaya-yogena, he is not forced to accept a form made by material nature. 至上人格主神クリシュナが本来の精神的勢力の中で権限なさるときは、物質自然によって作られている形の中に入られるのではない。Therefore, the Lord is addressed as īśvare, the controller of maya. 故に主はイーシュバラ、つまりマーヤーの支配者と呼びかけられる。He is not controlled by maya. 主はマーヤーの支配をお受けにならない。When a demon continuously thinks of Krishna because of enmity towards him, he is certainly freed from the sinful reactions of his life. 主に対していつも敵意を抱いているため、悪魔がいつもクリシュナのことを考えているときは、確かに悪魔はその生命の罪の活動の反作用から自由になる。To think of Krishna in any way, in terms of his name, form, qualities, paraphernalia, or anything pertaining to him, is beneficial for everyone. 主の皆、お姿、ご性質、品々、そしてクリシュナに関することは何でも、とにかくクリシュナのことを考えることは、すべてのものに恩恵がある。Srinatam swakata Krishna, Shravana Kirtana. Thinking of Krishna, hearing the holy name of Krishna, or hearing the pastimes of Krishna, will make one pure, and then he will become a devotee. クリシュナのことを考えること、クリシュナの聖なる皆を聞くこと、あるいはクリシュナの娯楽の話を聞くことは、人を浄化し、献身者にする。Our Krishna consciousness movement is therefore trying to introduce the system of somehow or other letting everyone hear the holy name of Krishna and take Krishna's prasad. 故に、私たちのクリシュナ意識運動は、すべての人にクリシュナの聖なる皆を聞いて、クリシュナのプラサーダムを召し上がっていただくために、何とかしてこの制度を導入しようとしている。Thus one will gradually become a devotee and his life will be successful. こうして徐々に献身者になると人生は成功する。End of the purport. 解説の終わりです。Om Ajnata-nirandasya Vinandana Laksun Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Srimakti Bhakti Vedanta Swami Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pacharne Nirvishesha Sumyavadi Paschacha Deshatarne Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktivinoda Jai Rup Shri Sanatan Bhakta Raghunath Shri Jiva Gopala Bhakta Dasa Raghunath Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Panchakalpa Tarubhyascha Kripa Sindhubha Eva Cha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namah Om Shri Lakshmi Narasingaya Namaha. One question, does roly-poly become B? Roly-poly? They become B? No.
グラスフォームっていうのは芋虫でいいんでしょうかね。Well, they don't. The grass worm really doesn't become a bee. Oh. So Narada Muni is continuing to answer King Yudhishthira's question, how is it that the Lord is equal to everyone? He appears to favor some and not others. ナラダムニは、ユディストラ王様の質問にここで答え続けています。で、主はその誰でもに平等だと言われているんですけれども、他の一つのグループの人たちのことをこうエコひいきしているようだと。So in this today's verse, he's explaining how somehow or other, if one is thinking of the Lord, で、今日の説はその主のことをどんなふうにでもいいから考えていれば、whether in a positive way or a negative 否 way, 定的な方法でもいいし、肯定的な方法でもいいし、主のことを考えていれば、in a friendly way or a not friendly way, そのフレンダリーに考えてもいいし、フレンダリーになく考えていたとしても、that soul is contacting the Lord その魂はその主との接触を持っています。and becomes purified そして浄化され、and becomes liberated 解放されます。and attains the same result. そして同じ結果を得ることができます。So if you think of the Lord in a friendly way, you awaken your original spiritual nature. 神のことをフレンダリーに考えていても、自分のその本来の精神的な質というのを獲得することができます。And if you think of the Lord in enmity or in anger or as an enemy, 主を敵と思ったり、その主のことを嫌いだと思って主のことを考えていたとしても、you will also become free of sin. その罪から自由になることができます。And awaken from ignorance そして無知から目覚め、and realize your spiritual form 自分の精神的な姿を悟ることができます。 and your relationship with the Lord. そして主との関係を悟ることができます。And so in that way, contacting the Lord, whether as a friend or as an enemy, the result is equal. だから友としてあるいは敵としてどちらにしてもその主に近づくということはその結果が同じだということですね。And so he gives really it's kind of a vicious example of a worm that is caught by a bee, put inside a hole and sealed up there so that the bee can come back later and eat the worm. で、ここでそのちょっと嫌な例が出てますけれども、その虫がですね、その壁の穴の中に閉じ込められて、その蜂によって閉じ込められて、その蜂はその壁の穴をこう塞いじゃうんですね。そうすると、その穴の中にいる虫はいつもその蜂のことを考えなきゃいけない。恐れて。で、その後で蜂がそこに行って、その虫を食べるわけですね。Now, honeybees, they only suck the nectar out of flowers. That's their food. 蜜蜂っていうのは普通は本当はね、その花の蜜しか食べませんよね。But you know, a wasp or a yellow jacket. でも他のなんていうのは大きな蜂。何蜂っていうのは蝶蜂じゃなくて、スズメバチとかね、クマンバチとかいろいろあるでしょ。そういう蜂もいますよね。And they like to eat flesh. They'll eat anything. で、そういう蜂っていうのは、そのちょっと肉食の蜂ね。And they like to get some food and put it away and save it for later. で、そういう蜂は餌を捕まえたら、それをどっかに隠しておいて、それを後でまた食べにやってくる。そういう習性があるんですね。Yeah, lots of animals do that. 動物はね、そういう習性がありますよね。Oftentimes, like a wolf or, will kill something and then they'll bury it and come back later and eat it. Yeah. で、狼もね、その自分のその食べ物を殺して、でそれをまたどっかに埋めといて、後で食べに来る。But in this case, the wasp, it likes to catch the worm alive and then keep it so that it can eat it fresh. でもこの場合は
その蜂がその穴の中にね、その獲物を閉じ込めて生かしとくんですね。で食べるときにはまだそのすごい新鮮だった、フレッシュだった。So it's a really osoroshi example. 恐ろしい例だそうです。I remember once I was riding the train from Takao to Takao Sanguchi. ある時ね、高尾駅から高尾山口の電車に乗っていました。Because we used to have a temple there. で、高尾にね、お寺がありましたので。And it was a summertime. で、夏だったんですね。And all the windows were open. だからその電車の窓が全部開いてた。In those days, not all the trains in Japan had air conditioning, believe it or で not. そんな昔の頃には、電車の中にもね、エアコンディションはなかったんですね。And this was a very old train car. 非常に古い電車でしたから。It just went back and forth, that one stop. その高尾から高尾山口を行ったり来たりするだけのための電車だったんですね。So I saw this beautiful dragonfly was sitting on the seat. で、その座席のところにね、すごいこの美しいトンボが止まってた。And then a wasp landed on it で、その上にその蜂がやってきて、and bit it in half 半分に食いちぎった。and started eating it alive. で、まだトンボが生きてるのにね、食べ始めた。And then a man came in で、そこになんか男の人がやってきて、 and he sat down on both of them and その squished them. 両方の上に座って、両方とも押しつぶしてしまっ And I was shocked. た。私はそれを見てものすごいショックだったんですね。 This material world, it really is a hellish place. この物質世界っていうのは本当に地獄のようなところだというふうに感じました。And one living entity is food for another. だから一つのその生命体というのはまた別の生命体の餌食になるしかないと。And so it's a place of fear, bhayam. だからそういう恐れ、怖い場所なんですね。And of course, if you take shelter of the lotus feet, でも、主の蓮華の御足に保護を求めたならば、 you become a bhaya-charanam. バヤチャラナになります。 Become like Srila Prabhupada. シュルパパパダのようになることができます。 Anyway, just imagine if some Neanderthal human being, It's what? Neanderthal-like human そ being, ういうニアンデルタルというような人間を想像してみてください。 he captured you でそういう人があなたを捕らえたとしますよ and ね。 put you in a cave で、その洞窟に閉じ込めて、 so that he can come back and eat you 後 later. で後で来て、あなたを食べるためにね。You would be thinking of that Neanderthal person constantly. あなたはそういう状態に自分が置かれたら、その人のことをもうずっと考えてますよね。恐ろしくて。Yeah? But in a constant state of fear. そうやってもういつもずっと怖いと思わなきゃいけないですよね。So it may be rare, but if somebody is in that situation, まあそれはね、そんなにあることじゃないかもしれませんけれども、もし自分がそういう状態に陥ったならば、some demon like Shishupal, シシュパラのようなその悪魔ですね。yeah, or Hiranyakasipu, ヒラニャカシプのような悪魔ですね。 they were always thinking of the Lord in hate そういう人たちは、その敵意を持ってクリシュナのことをずっと考えてた。 and fear. そして恐れを持って考えてた。 That was really the motivating emotion for Hiranyakasipu from the very beginning. それこそが、そのヒラニャカシプがその持っていた動機のその一番最初の部分なんですね。 Why was he praying to Lord Brahma? なぜブラマに祈りを捧げていたんでしょ So う that か。 he could be eternal. で、そのブラマに自分は永遠に生きられるようにと So 祈ってたわけです because ね。 he was afraid of death. というのは自分が死にたくなかったから。 And he asked Lord Brahma, please grant me freedom from death. で、ブラマにね、絶対死なないようにという、そういうふうにお願いしてたんですね。That's always there in the back of the mind of all the conditioned souls. しかしその条件付けられた魂の背後にあるその感情というのは、その恐れというものがあるんですね。 Fear of death. 死に対する恐れ。 And so Brahma said, sorry, even I have to die. I can't give you that で、 benediction. ブラマがね、私だって死ななきゃいけないんだから、あなたにその不老不死のその権限をね、与えることはできないと言ったんですね。 So in different ways, Hiranyakasipu asked different benedictions from Brahma
in a way that he thought that he could cheat death. で、そのヒラニャカシプはブラマに何とかしてその死から逃れるためにこうずっと生きるようなそういうお願いをしたんですね。いろんな角度から私はこうしたら死なない、ああしたら死なないというようにね。I can't, make it so I don't die in the day or the night. で昼間も夜も死ぬことはないと。Or that I'm not killed by any weapon or animal. 武器だとか動物に殺されることもない。In this way, he thought he had it figured out. そうやって自分でね、こう策略を立てて、絶対死なないようにしたと思い込んだわけですね。But basically, he was always afraid of being killed by Vishnu. しかし、基本的には一番元にあるのは、ビシュニュによって殺されるというそういう恐れがあったわけです。So that caused him to constantly think of the Lord. だからこそ彼はいつも主のことを考えなきゃいけなかった。So there's a verse in one of the Puranas, Om Aprivita Pravitova. How does it go? Sarvagastam Kaksham. So Pundari Kaksham is the lotus-eyed Lord. プンダリク・カクシャンというのは蓮のような目を持った主という意味です。So the verse says, if you are in a purified state, そのプラナの中で言われているのは、もしその純粋な状態にあるとしたら、or in an impure state, あるいは不純な状態にあったとしても、if you remember the lotus-eyed Lord, その蓮の花のような目をした主を思い出すことができれば、you become purified. 純粋になることができる。Purified means free from sins. 純粋になるとはどういうことかというと、罪から自由になるということです。As long as you are not free from sin, で、その罪から解放されていなければ、then you are affected by ignorance. 無知に影響を受けてしまいます。And even if you are attracted to the Lord, たとえ主に惹かれていたとしても、you cannot steadily think of him. いつもクリシュナのこと、いつも神のことを考えることはできません。Because you're still affected by sin. というのは、まだまだその自分が罪の影響を受けているからです。What is the effect of sin? じゃあ罪の影響というのはどういうことでしょうか？ It's just not the reaction. でそれは反動ということではないんですね。It's the impression that's there in the それ mind はマインドの中に残っている印象です。that wants you to keep sinning. で、その罪をずっと犯し続ければね。So, how do you know you're freed from sin? では自分がその罪から自由になっているのはどういうふうにしたらわかるんでしょうか？ Not disturbed by this impression to keep rolling in that. Yes. Yeah, the impression may be there. で例えばその印象っていうのはね、罪の印象っていうのはそのマインドの中に残ってるかもしれない。But because you're not identified with it, でもそれが自分だと思っていないから、you don't act upon it. でその印象によってその行為を起こすことはない。活動をすることはない。You don't want to do that anymore, もうそういうことをしたくないと。even though the program is still で there. プログラムはそこにあったとしてもね。So that means you're steady. でそうするとあなたはその固定された不動の状態になります。And so if we're still wanting to sin, でもまだ罪を犯したいと思っていれば、 if the desire is still ま there, だその欲望がそこにあるとしたら、 that means you're not free from sin. それはあなたはまだ罪から自由になっていないということです。You're becoming free from sin if you're engaged in devotional service. 敬愛奉仕をすると罪から自由になることができます。So like sometimes the Lord is compared to the sun. だからこそ主というのはその太陽と比較されるんですね。And we know that wherever the sun shines, で太陽の光が当たるところは、 even in an impure place, 不純なところであっても、that place eventually will become purified. その場所さえもそのきれいになってくるね、純粋になってくる。But it doesn't happen immediately. でもそれはすぐには起こりません。It takes time. 時間がかかりますね。So Krishna, he talks about someone who is steady in devotional で service. クリシュナはその敬愛奉仕において固定された人のことについて話しています。 In the 7th chapter of Bhagavad Gita. バガバダギータの7章です。
near the end of the chapter. その章の最後の方 It ですけれ says, ど in も order to be steady, it means you're freed from sins in your past life and in this life. でその固定されるためには、現世において、そして過去世においても、その罪から自由になっていなければいけないと。I think it's 28. 多分28節だと思います。 Yes. 7章。 Yesaṁ-tvantakṛtam-pāpam janānam punya-karmanam te danva moha-nirmukta vajante mam drita-vrata. So, drita-vrata means one who's determined and very steady in the service of the Lord. で、そのドゥッタ・ブラタというのは、その主の奉仕において非常に固定されて不動な状態にある人のことを言います。So someone who has the steadiness, steadily devoted to the Lord. で、主にいつももう仕えている人というのは、That's a symptom of someone who's freed from sin. 罪から自由になった人の特徴です。So here we go. Persons who have acted piously in previous lives and in this life, and whose sinful actions are completely eradicated, are freed from the dualities of delusion, and they engage themselves in my service with determination. バガバティギータ7章の28節です。過去における幾多の生涯もまた今世も敬虔な生活をして罪悪業報を完全に断ち切った人々は二元相対の妄想を完全に払いのけ、固い決心のもとに私に仕える。So when we are affected by sin means we still have the tendency to commit sin. 罪の影響を受けるということは、まだ罪を犯してしまう可能性があるということです。It really means we still have some hope. まだその希望を持ってるんですね。 I didn't finish. I was just waiting for you to cough. It means we still have some hope of finding happiness in the material world and living independent of Krishna. That's sin. で、その罪っていうのは何かというと、クリシュナから離れてこの物質世界で自分一人で生きていく、そういう希望を持っているわけですね。And the reason we still have hope of finding happiness in the material world で、この物質世界に幸せを見つけることができるという希望。is because we're feeling unhappy. で、それを持っているってことは結局自分が幸せでないからですよね。We feel dissatisfied で、まだ満足してないからです。because we don't know who we are. というのは私たちが自分が誰かを知らないから。We don't know the joy of our true being で、自分の本性を知る喜びを知らないから。and in our relationship with the Lord. それはクリシュナ、神とのその関係の中でもね、自分です。And so for many lifetimes, we've been looking outside of ourselves for happiness. で、いくつもの転生を重ねて、その中で自分の外にその幸せを求めている。So that means we're still affected by ignorance. それはまだ無知によって影響を受けているということです。 Ignorant of who we are. でもその無知は何かというと、自分が何者かを知らないという無知です。Ignorant of our connection with the Lord. 主との関係を知らない、そういう無知です。And the more that we try and find happiness outside of ourselves in our relationship with the Lord, そしてその神との関係の外側の中でその幸せを見つけようとすればするほど、the more we enter into the duality of delusion. その幻想の中の二元性にさらに深く閉じ込められてしまいます。The more we feel separate from ourselves and from the Lord. そして主からますます自分が離れていってしまうんですね。So the more we feel incomplete and unhappy. だからこそ、その心の中もそのアンハッピーであるし、その不満足が満ちてしまいます。And so the condition of the unit of consciousness, the jiva soul, and ignorance で、意識のユニット、ジバの状態というのは無知ということになります。the condition 状態。is opposite of the liberated condition. それを解放された状態の正反対のものですね。What is the liberated position? 解放された状態というのはどういうことでしょうか？ Brahma bhuta prasanatma nasoshati nakanshati
samasarveshu bhuteshu madbhaktim labhateparam. When one is experiencing one's true being, 自分の本当のその存在というものを体験している人、one feels satisfied within. そういう人は自分の心の中で満たされている。Brahma Bhuta Prasanatma. Prasanatma means a happy inside. プラサナトマっていうのは心の中でハッピーだということ。Life is complete. でも自分の人生はそれで完璧である。It's the truth. それが真実だから。Everything else is an illusion. 他のことはすべて幻想である。Nasoshati nakamshati. Nasoshati nakamshati means hankering for things. それはその他のものをこう望んでいるということですね。Craving for happiness outside of oneself. で、自分の外にそのハッピー、幸福を求めているということです。And lamenting that one didn't get what one そ wanted. して自分の欲しいものがなかったと嘆き悲しんでいる。So this is what pulls the consciousness into the mind. で、それこそがその意識をマインドの中に入り込ませてしまうことなんですね。The memory, I didn't get what I wanted. の自分が欲しいものが手に入らなかったという記憶。So when we are lost in the mind, そうやって自分をマインドの中に見失ってしまうと、identified with our past story, 自分の過去の物語の中のものが自分だと思ってしまうと、in reality we're here. 本当は私たちはここにいるわけですよね。What we imagine we're there. でもその自分はその過去の話の中にいるというふうに想像してしまいま And す。 that's duality. それが二元性なんですね。 That creates the illusion of the imaginary self. でそうやって自分が想像した自分というのを作り上げていくわけです。 And so we didn't get what we wanted, じゃあその過去に欲しいものが手に入らなかった。 and we lament that. それを嘆きますね。 Or we got what we didn't want. でも自分がいらないものが自分のところに来てしまった。 Like she left me and broke my heart. で、私がもうその彼に捨てられてね、失恋してしまった。So constantly thinking of that いつもそのことばかりを考えてる。 because of the pain that is でそれ there. はその痛みっていうのがまだまだ残ってるからです。 And then imagining the future. On the future, I'll get it. そしてその将来のことを考えてね、いや将来にはきっとそのもっと素晴らしい人がいるかもしれないと思うわけですね。 And so someone who's not free from sin 罪から自由になっていない人というのは、 is always lamenting the past and hankering for the いつ future も過去を嘆き、で未来に何かを求めている。 and lost in the mind. で、マインドの中に自分を見失っている。 And therefore, they cannot engage in worship of the Lord in a steady way. だからこそ、そういう人っていうのは、主を礼拝するときに不動の状態でずっと礼拝することができないんですね。 And then the other symptom of the liberated soul is that they see everyone equally. もう一つ解放された魂の特徴というのは、すべての生命体を平等に見ることができるということです。Samasarveshu bhuteshu madbhaktim labhateparam. So that means no longer in competition with everyone. もうその人は誰とも競争しない。And equally respectful to everyone. 誰に対しても同じように尊敬の礼を払います。 So Krishna says that person actually can engage in my devotional service. そういう人こそ私の礼拝をすることができるとクリシュナは言っています。 And the other devotee, the neophyte or beginner devotee, is still within the realm of the influence of the material world and is trying to become liberated. で初歩的な段階のディボティというのはまだまだその物質的なエネルギーの影響を受け、それでもその道の中で高まっていこうと努力している、そういう状態の人ですね。But if one continues to connect with the Lord しかし、その人のつながりを持とうと努力している人、 through chanting the holy それ name をチャンティングを聖なる皆を唱えたり、 and following the regulated 4つの規則に principles 従 of ったり、 bhakti バ yoga, クティヨガの規則に従ったり then one することに eventually よって、そうすればいつかの日か becomes purified. 純粋になるでしょう。 Prabhupada, he began the purport by saying, で、プラバパではその解説のところを
こういうふうに始めてますね。He says that there are two ways of thinking of Krishna, クリシュナを考えるにあたって2つの方法がある。as a devotee and as an デ enemy. ィボーティとして考える、あるいは敵として考える。A devotee, of course, ディボーティ、あ、ごめん。a devotee, of course, by his knowledge and tapasya, でディボーティというのは彼の知識とタパシャによって becomes free of fear and anger. 怒りと恐れから自由になることができる。And then becomes a pure そし devotee. て純粋な賢者になることができる。 So in the beginning of Krishna consciousness, でクリシュナ意識のその最初の頃というのは、 because we're not attracted to Krishna, 私たちは自然にクリシュナに惹かれてるわけではないわけ and で we're すから、 still attracted to まだ Maya, まだマヤに惹かれてるわけですから、 and we have to follow the four regulated principles and hold ourselves back from engaging in sinful activity. だから私たちはその規則に従ってその罪深い活動をするということをこうやめていかなきゃいけない。 That's tapasya. それはタパシャの一つですよね。 Devotional service is like a fire. 献奉仕というのは火のようなものだ。炎のようなものだ。If you put water on it, then it can't burn. 水をかければね、それを燃えることはできないです。 So that's tapasya. だからそれがタパシャなんですね。 It's not easy 簡単なことではありません。 to get up early, 朝早く起きて、 chant, チャンティングして、 even when you don't feel like it. チャンティングしたくないと思ってもそういうことをして、 So by tapasya and by knowledge. でタパシャとそれから知識によって。 That doesn't mean just theoretical knowledge. それはその頭で考えたその知識ということではありません。 It means that by engaging in the regulated principles of bhakti yoga, you eventually know your true self. でそれはその献奉仕の規則に従うことによって、そして献奉仕を続けていくことによって、本当の自分ということを知る、その知識という意味です。 You become self-satisfied. そして自分自身に満足できるようになりま You す。 see that the truth of life is right here. で、命の真実というのはここにある。 And you experience your wholeness, your completeness, そして自分の完全さを体験することができるはずです。 and your connection with the Lord. そして主との関係を体験できるようになります。 That's a practical knowledge. それが実践的な知識なんですね。 Then one becomes a pure devotee. そしてそうするとその人は純粋な献者になることができます。 And then when one is actually freed from sins, そうすると初めて本当の意味でその罪から自由になることができるんですね。 so according to Vishwanath Chakravarti Thakur in his Madhurya Kadambini, ビシュバナータ・チャクラバルティ・タクーラのマドゥヤ・カダンビニの本によると、 one becomes free of sins or the tendency to commit sin 罪から自由になる、あるいはそういう傾向から離れることができる when one reaches the stage of Nishta Bhakti. のはニシタ・バクティの状態に達した時ですね。 And so before that, you're going through this anartha nirvriti, その前はそのさまざまなアナルタ・ニルビティを体験しています。 and gradually becoming freed of identification with the false ego. そして次第にその偽の自我が自分だと思ってしまう、そういうことから自由になります。 And so that's our prarabdha karma, our manifest karma. それがプラブタカルマ、今ここに表されているカルマですね。 So becoming free of that karma takes some time. だからそのカルマをなくすにはやっぱり時間がかかるわけです。 How long does it take? どのくらい時間がかかるんでしょうか。 As long as we want to hold on to it. それは自分がそれをずっとどのくらい持ち続けていたいかという度合いにかかります As ね。 long as we maintain it. でそれをどのくらい自分が維持していくのかということにかかりますね。 So it's an individual そ thing. れはその個人的なものです。 But the sins that we have accumulated over millions of lifetimes that are just in a seed form, でも私たちがその何百万年もの間にその何回もの転生を繰り返して積み上げてきたそのカルマというのは種の形をしてるんですね。 those sins are wiped out This- immediately by the chanting of the holy name of the そう Lord. いう罪というのは主の名前を唱えることでなくなります。
And then when we take initiation で、入門を受けるときに、 and begin to seriously follow the principles of Bhakti Yoga, そして真剣にバクティヨガのその規則に従い始めると、 then the remaining tendency towards sin gradually is eradicated. その残りのその罪を犯すという傾向、それが次第に消えていきます。And so when you're actually steady in Bhakti, そしてそのバクティに固定してバクティをするということができるようになると、 and you're happy and joyful, そしてハッピーであり、喜びに満ちた状態になると、 and you're no longer hoping for happiness in the material world or outside of the self. でその物質世界の中に、そして自分の外に幸福を求めなくてもいいようになるんですね。Then it's understood that you're fully freed from sin. そして初めてあなたは罪から完全に解放されたというふうになります。You may not have awakened your pure, spontaneous devotion for Krishna yet. で、その時点ではまだクリシュナへの自然な愛というのが目覚めていないかもしれません。But now you're in the position where that can happen. でも、それが起こりうる可能性のある地点に自分が立ったということなんですね。Before that was impossible その前はもうほとんど不可能な状態だった。due to ignorance. 無知でしたから。But now you're in a purified state でも、そうやって浄化された状態になると、 because you're truly happy within. 本当に心の中でその幸せを感じることができるので、 And you don't have any interest outside of serving the Lord. その主に仕える以外のところで喜びを見出そうとしていないために、 And you're happy to patiently wait. そしてその神への愛というのが目覚めてくるのをね、待つ。それも喜んで待つ状態になります。So I'll just finish with one more verse. もう一つ説を言って終わりますね。Lord Chaitanya has also said, チェイタニャ神はこう言いました。Nitya Siddha Krishna Prema Sadhu Kavanai Shravanadi Sudachite Karye Udai. That pure love for God is there within the heart of every jiva. で、神への愛というのは、すべてのジバの心の中にある。Nitya Siddha Krishna Prema Sadhya Kavanai. Sadhya Kavanai means you don't have to get it. There's nothing you have to do to get it. It's already there. スーチャカブナイっていうのは、それはあなたがどっかからこう持ってきてそれを獲得しなきゃいけないということはない。もうすでにあなたの中にあるのだということです。Shravanade Sudachite Karye Udai. By hearing the glories of the Lord, by hearing the holy name. で、主の栄光を聞くことで、主の皆を聞くことによって、gradually this love for the Lord awakens. 次第にその神への愛というのが目覚めてくる。So, whatever our situation is, だから私たちが置かれている状況がどんなものであったとしても、as much as possible, we want to stay in contact with the transcendental vibration of the Lord's name and pastimes. できる限りその神の超越的な名前、そして神の娯楽の活動、そういったものを聞くことによって、そのバイブレーションとのコンタクトを持ち続けている。And Rupa Goswami tells us that we'll most likely be successful if we organize our life in such a way that we can remain enthusiastic. で、ルパ・ゴスワミはこういうふうに言ってます。もし私たちがね、この自分の生活というものをいつもその心がワクワクするような状態に自分を置ける、そういうふうに生活を形作っていけば、and we can remain confident, そしていつもその確信を持ってね、and patient. で、耐え抜けば。And in order to be patient, you have to have confidence. その耐えることができるってことは、やっぱ確信がないと耐えられませんよね。And so we get that confidence by actually experiencing that we're going through some transformation. その確信はどこから来るかというと、自分はそういうふうに変わっていくんだという、そういう体験を持って初めて確信を持つことができます。We're happier than we were あるいは before. 昔よりも今はハッピーだ。We're not hankering and lamenting as much as we were で、 before. 昔のようにね、いろんなことを嘆いたり、いろんなことをこう探し求めたりしていない。
and by association with others. そしてその他の人との交際を持っていると。Those who are more happy than we are. で、その他の人というのは自分よりも幸せだと感じている人たち。そういう交際を持たなきゃいけない。Because then we think, well, if they can become happy, so can I. あの人たちがこんなに幸せになるんだったら私だってね、幸せになることができるだろうと思うような交際ですね。Of course, we can hear motivational speakers. もちろんね、モチベーションを上げる、そういう話を聞くのも大切です。And that inspires our mind to keep それ going. はそのマインドをね、すごくこう持ち上げてくれて、ず But っ even that と is 続けていけるようにね。even that is up and down. そういう話を聞いたとしても、それは上がったり下がったりしますね。But when we actually experience the transformation for ourselves, でも自分自身で自分が変わっていくのを感じることができれば、then we become more and more confident. もっともっと確信を得ることができます。 And then we have some patience to wait for other results. そしてまた別のその結果が来るのを我慢強く待つことができます。That means we have to apply the science properly. で、それはこの科学をね、ちゃんと適用していかなきゃいけないということなんですけどね。 Otherwise, we may not get the results that we expect そうでなけれ so ば、私たち quickly. が期待した結果というのは、この素早く私たちのもとにやってこないかもしれません。Okay, 以上です。ありがとうございありがとうごます。ざいます。 Thank you, Mami Guna. はい、ありがとうございました。何か質問 If anyone has a question or comment, we have some time. ちょっと時間ありますから質問かコメントかシェアしたいこととかありましたらどうぞ。You have problem? Yeah. You were mentioning the other day you were president in Hawaii. So, you were speaking about these three things about motivation, and then confidence, and then patience. So sometimes we're in a situation where we have to help others or ensure that others around us are motivated in their devotional life, so they keep going on their own, so they grow, mature, and then therefore advance further. So, what do you think is a good way to foster this motivation, or to kind of help the society around us, or the family, close family around us, in our society? で今の質問はこの間サチャデーバがハワイのねテンプル長をしてたっていうお話もありましたけれども、その3つのこと、モチベーションとそれからなんだっけ、Protect and motivate others. その他の人たち、周りの人たちをね、どのようにその彼らのモチベーションを上げて、そういう人たちがずっとそのクリシュナ意識を続けていけるようにね、できるんでしょうかという質問ですね。I remember last year I was in Mayapur. で去年私はね、マヤプールにいました。And every Thursday, で、木曜日ごとに、a senior Mataji will give the bhagavatam class. で、バガウタムをクラスをするのが、その先輩のね、マタジがしたんですね。And so, what's her name? ビシャカ Vishaka was giving class. で、その日はビシャカデービーさんがクラスをしてました。And I had to admit, sadly, that was the first time in all my years in ISKCON that I'd ever heard a Mataji give class. その時に初めてね、そのイスコンで、もう何年間もイスコンにいますけれども、初めてその女性がね、クラスをするのを聞きました。So I thought, well, this is a great thing, but on the other hand, it's a very sad thing. でこれその女性がクラスをしてるっていうのはね、素晴らしいことだけれども、これが私が聞いた女性のクラスの初めてだっていうのは非常にちょっと悲しいことでもあったと。Yeah, because really, we should have been doing this all で、 along. このことをもうずっと前からすべきことだったと思った。Anyway, the first words out of her mouth really impressed me. で、最初に彼女の言った言葉がね、非常に印象に残りました。She was talking about leadership. でリーダーシップのことについて話してたんです She ね。 said one of the most important qualities for a leader でリーダーが持つべき一番大切な資格というのは、is to treat others equally.
他の人たちをその平等に見るということね。Otherwise, they won't feel protected. そうでなければみんながね、その守られているように感じない。So the leader cannot appear to favor one and not another. だからリーダーはそのエコひいきをしてはいけない。So that makes people feel insecure and then uninspired, and then they develop their own groups to protect themselves. で、そういうエコひいきをすると、みんながその不安になって、自分のその仲間を作ってね、そのいくつかの仲間を作ってしまう。So that's one quality as a devotee if we want to motivate others. だから他の人にそのモチベーションを与えるには、そういう質、ディボティはそういう質をね、持ってなきゃいけない。We should try and give our presence equally to everyone. だから自分のプレゼンスを相手、誰でもに同じように与えなきゃいけない。Then I heard another pearl of wisdom. でもう一つね、その知恵の真珠。知恵の真珠をもらいました。Almost every year now, Radhanath Swami comes to ISV and to the Bay Area. で、ラダナッタスワミがね、大体毎年アメリカのね、そのサンフランシスコの辺にやってきてくださるんですね。And usually he and Vaisheshika Prabhu, they go for a private walk in a place called Mira Woods. で、バイシェシェカ・プラブとラダナッタスワミはそのミヤウッドっていうその森があるんですけどね、そこに散歩に行きます。There are giant redwood trees there. そこに大きなね、巨大な杉の木、レッドウッドがあるんですね。Some of them are, 2 or 3 meters in diameter. で、その直径2、3メートルもあるくらいの大きな木です。So one time I asked Vaisheshika Prabhu, what did you and Radhanath Swami discuss today? で、そこでね、バイシェシェカさんに聞いたんですね。今日そのラダナッタスワミとそこでどんな話をしましたかと。And he said, we were talking about leadership. で、そこで私たちはリーダーシップの話をしてたってバイシェさんに言いました。He said, Radhanath Swami told me that as a leader, I only have one duty. で、ラダナッタスワミが言ったのは、そのリーダーとしてね、一つだけどうしてもやらなきゃいけないことがある。And that is to be blissful. それは、その自分がブリスフル、その至福の状態でいつもいなきゃいけない。In other words, of course, you can't be artificial. もちろんそれ、上辺だけではそういうことはね、できませんよね。But if you're not happy, でも、あなた自身が本当に幸せでなければ、if you're not enjoying your life in Krishna あなたが consciousness, クリシュナ意識のその人生というものを楽しんでいなければ、how can you motivate anyone else? 他の人のモチベーションをどうやって上げることができるでしょうか。So that instruction is for everyone. で、そのインストラクション、その指示っていう、その教えっていうのは、誰でもに向かっておっしゃったことですよね。If you're not happy in Krishna で、あなたがク consciousness, リシュナ意識の中でハッピーでなければ、what is the meaning of your so-called preaching? じゃあそのプリーチングという意味は一体どういうことになるんでしょうかね。Who are we talking to? It's giving the example that those who are really not happy in Krishna consciousness, で、クリシュナ意識にいてもね、本当に幸せに感じてない人たち、they're like people who play takarakuji. 人たちは、その宝くじをね、買う人たちのようなもんですね That's。the lottery. Yeah. So they get together and they talk about, yeah, I gave this much money and you gave で that そう much いう人 money. たちは宝くじ買ってね、これだけお金使って宝くじを買ったと。And in the future, if I win, I'll get this much money and I'll do this and I'll こ do の that. 宝くじを買ってこれだけ当たったらね、これもやろう、あれもやろう、こういうこともやろうというそういう話を集まってするわけですね。And they get each other fired up That's to right, keep the playing the lottery. みんなね、その宝くじをね、買ってみんなでやろうっていうようなそういう集まりになるわけですよね。お互いにそのモチベーションをずっとこう上げ続ける。But no one's won any でも money. 誰もお金当たったわけではない。So we should examine our life. だからそうやってね、自分のやっぱり生活というのを、ね、見直さなきゃいけない。And see, am I happier than I was 私 before? は前よりもちゃんとそのハッピーになっているのか。And if I'm not, then why not?
でもし自分がそのハッピーでなかったら、なぜ自分はそのハッピーになってないのか。What adjustment do I have to make? どういう調整をしていかなきゃいけないのか。Is it me or the process? それは私自身の問題なんだろうか、それともそのプロセスの問題なんだろうか。No, it's you. いやいや、それはあなたですね。So あなた自身の問題です。you have to figure out why I'm still hankering, why I'm still lamenting. なぜ自分はまだね、その過去のことを嘆いたり、いろんなものを求めたりしてるんだろうか。そういうことをね、見ていかなきゃいけない。Thank you. So be blissful and be equal. だから、そのブリスフル、その喜びに満ちて、そして他の人たちをもすべて平等に見るようにしてください。Finished. Thank you, everyone. All glories to Srila Prabhupada. All glories to all the assembled Vaishnavas. Hare Krishna. ありがとうございました。ありがとうございました。クリシュナ質問